Llongyfarchiadau mawr I bawb ohonoch chi, da chi gyd yn enillwyr heno ma. Huge congratulations to everybody here tonight. You're all winners in our eyes. Da ni'n falch iawn fel cwmni Ateb I allu noddi'r wobr bwysig yma heno. Really proud as a company to be able to sponsor this award this evening. Mae'n cydnabod pwysigrwydd gallu darparu gwasanaeth drwy Gwobr y Gymraeg. It recognises the importance of being able to provide care to patients in their preferred language. Sawl sydd wedi cael ei enwebu heno, the nominations are... I've nominated Dr. Sarah Hammond-Rowley and Gaynor Harding for the Welsh Language Award because of the tireless work that they've done to translate the Australian-based Friends Resilience programme. This particular programme targets children and young people to reduce their feelings of anxiety and depression. So by translating it into Welsh, into their first language, this will enable a whole generation to be resilient into the future. I'd like to wish Sarah and Gaynor the best of luck at this award ceremony this evening, and also to take into account the other people that have been involved: Stuart Gray, Keris Williams, Ellen Saunderson, Gwen Cleanne Parry, and all the other people that have helped to translate the materials. Good luck. Mae Anna yn dod o Stockport yn wreiddiol, ac ar ôl iddi symud I fyw I Gymru, aeth ati I dysgu Cymraeg. Erbyn oan, mae'n sgwrsio'n hollol rhugl yn y Gymraeg, yn ysgrifennu yn y Gymraeg, ac hefyd mae wrth ei bodd yn darllen llyfrau Cymraeg. Mae'n defnyddio ei Chymraeg o ddydd I ddydd, a mae'r ffaith I bod hi'n medru cynnig gwasanaeth dwyieithog yn fanteisiol iawn, yn enwedig pan mae'n delio hefo cleifion hŷn sydd â dementia. Enwerbwyd Anna ar gyfer y wobr dysgwr y flwyddyn nôl ym mis Mawrth, a fe ddaeth hi'n drydydd. Ers y gystadleuaeth, mae wedi magu hyder efo'i Chymraeg, a fe gesi'r fraint o'i wylio hi'n cyflwyno gwersi blasu i'w chydweithwyr. Pob hwyl I ti Anna, rwy ti'n ysbrydoliaeth enfawr I eraill. Mae Manuela yn dod o Ganada yn wreiddiol, a symudodd I fyw I Gymru ar ôl cyfnod yn Catalonia, Sbaen. Mae bellach wedi ymgartrefu yng Nghymru yn Bethesda efo'i gŵr a'i phlant. Mae'r Gymraeg bellach yn ffordd o fyw I Manuela. Mae'n rhan o'i hunaniaeth. Mae'r ffaith I bod hi'n medru cynnig therapi seicolegol drwy'r Gymraeg mewn uned iechyd meddwl fel Hergest yn hanfodol, a mae Manuela yn deall y pwysigrwydd o rhoi dewis iaith i'n cleifion. Nôl ym mis Mawrth, enillodd Manuela wobr dysgwr y flwyddyn y bwrdd iechyd, a roedd hi'n hollol heddiannol. Mae'n fodel rôl I eraill. Pob hwyl I ti heno, Manuela. Gwych iawn tri enillydd heddiannol, ond mae rhaid I rywun ddod i'r brig. And the winner is Manuela Niemetscheck.